ба шумо билетҳои арзон лозим бошад ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Як чай Саъди ҷоном, як ташай худам. Ассалом. Салом. Чӣ хеби настроени қавқот пеш бинид омада? Ҳечи не. О ҳеч не. Кай ками ягон чӣ шава баъд ту бе настроени мешӣ. Бишин мефаҳмонам. Не вая бо бихан ба мешинам. Хай бишин мефаҳмам. Бихан? Хая бор бихан? Да гловат. Раҳмат. Не шайма. Биши. О, ака кугауза? Медони Ганҷина? Бехафагӣ? Намедонам, ман медонистам. Худо мегуфт. Ман очам дига казда додесай. Гарзан ки мегира? Бом шукрет бемаънитай. Бемаъни не, ман икрам ҷиддӣ гуфтесам, серьёзно гуфтесам. Любит, не любит. Ман очам дига казда додестай. Тамом ба салом. Барои ҳамон ман настроениям нест. Аниқ. Баи 4 сол гаштаги ман чӣ меша? Хака ман намедонам дига. Чӣ хел гаштем, нагаштем, 4 сол гаштем, 3 сол гаштем. Ман тара серьёзно гуфтесам Ганҷина. Бир дурӯғ нагӯ. Дурӯғ не, рост ай. Хай ман чӣ кор кунам? Хай дастам ҳеҷ кор намеояд дига. Хай биё бигирезем. Куҷо мегирезем? Ҳама границаҳо маҳкам ай ба меди ҳама коронавирус. На самолёт мепара, на вертолёт мепара, на мошин мера, на мошин мея. Ба ваъда додаги чӣ меша? Хай падару модару мара дига кас додесам. Ман тара фаҳмондесам ку. Агар ту мара нагирӣ ку, ман мерам хима мекушам, фаҳмидӣ? Ганҷина, кор накохи хима мекушам. Уболай хит кашӣ. Немерам, мекушам хима, тамом. Хай мекушӣ, бира бикиш. Мада чӣ? Оли ту шӯхӣ фаҳмидастӣ? Бира бикиш. Забги беbiдай хим мекушам. Шӯхӣ фаҳмидастӣ? Хай наби, ман мерам хима мекушам. Ба бира бикиш. Зиқ шидим ака. хима мекушам, фаҳмидӣ? Зам мегирӣ? Хай چی بخندی؟ جان شیرینای. خم مکشو نکشت خطاقی. بابا دورکشیم خالدو قلب میموردو. Yine bitti liga kuvvet ama tabii liga. Hey bana ya liga bitti yine bir çıkıyorsun baba. Hey kara liga. Hey. Çıkıp hayatım önce kavak hay. Yine bitti liga kuvvet ama tabii liga. Hey bana Aka, yine bir abone diye tamaşa kınak. Aka, yine bir. Dur yine bir. Aka, hey aka, yine bir aka. Yine bir abone. Şunu bize go. Ne daftar tamam abone tamaşa kabine. Bacha, çi kavak hay? Çi olacak? Söyle bana doma. Apa, dia همین دادر آبش من ببرد نمیمونه خشون دست نکنم. Bu mu xuligan? Bu xuligan. Nememuni ki ders kınan bacha beçora egzamin dora. Kıdır ara aybe far nemekniyu, nememuni odamo yakşa bu xona. Xınan xonda meton, çıkı xonda meton maram. Çi nemetoni xonda? Hiç xoka nemetoni tu xonda. خونده میتونی؟ تو همینجا خون چی میشه؟ همینجا خون تو؟ بخون balan. من زدم میتونی. همینجا بخون. Çira. Ana mijara kani balan buxon çi nesege? Çira. İyi tek kalın buraya.
ته کلان چی ها میشه؟ ته کلان نویسته گه همه چی میشوه اوزی کمتره کمتر ت ای ت ر ا د چی میشیدن؟ ت ت ای با ت ر ا د ها آخی ت ای ت ر ا د چی میشوه همه را جمع کنید چی میشوه بخون اخی خیلی ته ای ته ر ا د چی میشه؟ دفتر